Oh, salutanu stasera. No, me maritu nun canta, sona. Ah, mira, stasera si senti. Ma poi c'è dda seggia davanti, chi nun ci pigghi i peri, ma chista, la seggia chi lo va? Nun ti pigghi i peri. Sì, a seggia sta pigghiannu. Macari! Stasira chi fati, sentisti da Brenda? Sì, stasira si è caricata u maritu. Ah, ta cantassi lei na canzuna ora, va. Ma signora non canta stasira? No, a signora c'ha un bel massaggio.